Kikipan taqinitaki kunjamaskaptasa, jichhürutak fútbol tuqit akham yatiyäwinakaw utji. Masürux Primera División de Bolivia, Liga Tigo yant'äwin pä anatäwinakaw utjawayi. Nacional Potosí Tomax 6 gol 0 Guabirá Tamar atipawayi. Nalir gol Tommy Tobar jupaw 14 k'atharu chantanxa. Payir gol Martín Prost jupaw 20 k'atharu chantanxa. Kimsir gol Tommy Tobar jupaw 44 k'atharu chantarakinxa. Payir pachanx Tommy Tobar jupaw pusir gol 60 k'atharu chantanxa. 67 k'atharux Martín Prost jupaw phisqir gol chantanxa. Ukat 71 k'atharux Víctor Cuellar jupaw suxtir gol chantxanxa. Ukat Universitario de Vinto Tomax 1 gol 0 Real Santa Cruz Tamar atipawayi. Rodrigo Llano jupaw 48 k'athar sapa gol penalatu chantawayi. Jichhürutakix aka yant'äwin pä anatäwinakaw utji. Vaca Díez Tomax Oriente Petrolero Tomampiw Roberto Jordán Cuellar anatañ uyun 3 jayp'ur anataskani. Ukat pachpa pacharux Always Ready Tomax The Strongest Tomampiw Municipal del Alto anatañ uyun anataskarakini. Masürux Europa tuqin walja suma uñt'at tamanakaw anatt'awayapxi. Niyas La Liga yant'äwin Atlético de Madrid Tomax 2 gol 1-ruwa Real Sociedad Tamar atipawayi. Atlético de Madrid Tomtakix Antoine Griezmann ukat Nahuel Molina jupanakaw golanak uchantawayapxi. Real Sociedad Tomtakix Alexander Sørloth jupaw sapa gol uchantawayi. Ukat Barcelona Tomax 3 gol 0 Mallorca Tamar atipawayi. Ansu Fati jupax pä gol uchantawayi. Gavi jupax mä gol uchantawayaraki. Premier League yant'äwin Arsenal Tomax 5 gol 0 Wolves Tamar atipawayi. Granit Xhaka jupax pä gol uchantawayi. Bukayo Saka, Gabriel Jesus, ukat Jakub Kiwior jupanakax mä gol sapa mayni uchantawayapxi. Brentford Tomax 1 gol 0 Manchester City Tamar atipawayi. Ethan Pinnock jupaw sapa gol uchantawayi. Chelsea Tomax 1 golaruw Newcastle Tamamp purapt'awayi. Chelsea Tomtakix Kieran Trippier jupaw arkup pachpar sapa gol uchantawayi. Newcastle Tomtakix Anthony Gordon jupaw sapa gol uchantawayaraki. Leeds United Tomax 4 gol 1-ruwa Tottenham Tomamp atipjayasiwayi. Leeds United Tomtakix Jack Harrison jupaw sapa gol uchantawayi. Tottenham Tomtakix Harry Kane jupax pä gol uchantawayi. Pedro Porro ukat Lucas Moura jupanakax mä gol sapa mayni uchantawayapxi. Manchester United Tomax 2 gol 1-ruwa Fulham Tamar atipawayi. Manchester United Tomtakix Jadon Sancho ukat Bruno Fernandes jupanakaw golanak uchantawayapxi. Fulham Tomtakix Kenny Tete jupaw sapa gol uchantawayi. Ukat Southampton Tomax 4 golaruw Liverpool Tomamp purapt'awayi. Southampton Tomtakix Kamaldeen Sulemana jupax pä gol uchantawayi. James Ward-Prowse ukat Adam Armstrong jupanakax mä gol sapa mayni uchantawayapxi. Liverpool Tomtakix Diogo Jota jupax pä gol uchantawayi. Roberto Firmino ukat Cody Gakpo jupanakax mä gol sapa mayni uchantawayapxaraki. Serie A yant'äwin Bolonia Tomax 2 golaruw Napoli Tomamp purapt'awayi. Bolonia Tomtakix Lewis Ferguson ukat Lorenzo De Silvestri jupanakaw golanak uchantawayapxi. Napoli Tomtakix Victor Osimhen jupaw paypach gol uchantawayi. Juventus Tomax 1 gol 0 Milan Tomamp atipjayasiwayi. Olivier Giroud jupaw sapa gol uchantawayi. Masürux 20 maranakatak mundial yant'äwin pusi anatäwinakaw utjawayi. Irak Tomax 0 0 Inglaterra Tomamp purapt'awayi. Túnez Tomax 1 gol 0 Uruguay Tomamp atipjayasiwayi. Franco González jupaw sapa gol penalat uchantawayi. Corea del Sur Tomax 0 0 Gambia Tomamp purapt'awayi. Ukat Honduras Tomax 3 gol 1-ruwa Francia Tomamp atipjayasiwayi. Honduras Tomtakix Odin Ramos jupaw sapa gol uchantawayi. Francia Tomtakix Alan Virginius jupax pä gol uchantawayi. Félix Anzuango jupax mä gol uchantawayaraki. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhurkama, mä jach'a aruntäwi taqinitaki.